កាលពីយូរលង់ណាស់មកហើយមានដើមពោធិ៍ធំមួយដើមដាលមហាជនក្នុងភូមិធ្វើរូបសំណាកប្រុសស្រីពីរនាក់ដែលអង្គុយទន្ទឹមគ្នាក្នុងខ្ទមក្រោមដើមពោធិ៍អ្នកផងទាំងពួងតែងតែមកបន់ស្រន់ថ្វាយក្រយាបូជាដើម្បីសុំសេចក្តីសុខបានដូចបំណងគេចាត់ទុកថាជាអ្នកតាចាស់ស្រុកហើយក៏មានរុក្ខជាតិទេវតាមួយដើមដុះនៅលើដើមពោធិ៍នេះជាច្រើនឆ្នាំផងដែរអ្នកស្រុកកាលសម័យនោះគេកោតខ្លាចរុក្ខជាតិនេះណាស់ក្រោយមកមានស្ត្រីម្នាក់មកចាប់បដិសន្ធិកើតជាកូនអ្នកស្រុកដែលចូលចិត្តរាប់អានរុក្ខជាតិនោះលុះនាងធំពេញវ័យដល់រដូវសែនព្រានក្រយាបូជាដល់អ្នកតាចាស់ស្រុកនាងទូលថាមានបាយសម្លនំចំណីទៅសែនជំនួសឪពុកម្ដាយរុក្ខទេវតាក្រឡេកឃើញនាងភ្លាមស្រាប់តែមានចិត្តអាណិតអាសូរនិងស្រឡាញ់នាងហាក់ដូចជាបែកគ្នាពីកាលណាមកហើយទើបនឹងបានជួបមុខគ្នាវិញរុក្ខទេវតាចម្លែកក្នុងចិត្តទ្រាំពុំបានក៏ហោះទទួលព្រះឥន្ទ្រាធិរាជតាមដំណើរព្រះឥន្ទ្រទ្រង់រំពឹងដោយញៀនទឹកឃើញថានាងនោះកាលពីជាតិមុនជាប្រពន្ធរបស់រុក្ខទេវតាបានសាងប្រាថ្នាជាមួយគ្នាថាបើទោះបីកើតជាតិណាឬភពណាសូមឲ្យជួបគ្នាជាប្តីប្រពន្ធនឹងគ្នាគ្រប់ជាតិលុះដល់ពេលចាស់រៀងខ្លួនរុក្ខទេវតានោះសូមលាប្រពន្ធទៅបួសជាតបស់លុះអស់សង្ខារតបស់ក៏ទៅកើតជារុក្ខជាតិទេវតាចំណែកប្រពន្ធវិញអស់ជីវិតជាយុត្តពីទេវតាតាមមកកើតជាមនុស្សលោករស់នៅក្បែររុក្ខជាតិទេវតាជាប្តីដែលមាននិស័យនឹងគ្នាដូចកាលពីជាតិមុនព្រះអិនរៀបរាប់ប្រាប់រឿងរ៉ាវទាំងប៉ុន្មានបានយល់ដឹងសព្វគ្រប់អស់ហើយរុក្ខទេវតាក៏លាព្រះអិនត្រឡប់មកលំនៅឋានវិញហើយគិតពិចារណាថាបើសុំព្រះអិនមកកើតជាមនុស្សលោកវិញមិនកើតទេព្រោះនាងនោះធំពេញក្រមុំទៅហើយគិតចង់ប្រាប់នាងថាខ្លួនខ្ញុំគឺជាប្តីដែលបានចាប់ជាតិជារុក្ខទេវតាទេបើនាងដឹងប្រកបជាលែងយកប្តីមួយជាតិនេះហើយគិតចុះគិតឡើងរហូតដល់ពេលរាត្រីស្ងាត់រុក្ខទេវតាក៏សម្រេចចិត្តនិម្មិតខ្លួនជាពស់ថ្លាន់មួយយ៉ាងធំចូលទៅរួតរឹតនាងលុះពេលដែលនាងដឹងខ្លួនក៏ភ្ញាក់ឡើងខំបំរាស់យ៉ាងខ្លាំងពស់ថ្លាន់និយាយលួងលោមនាងថារូបខ្ញុំគឺជាប្តីរបស់នាងរហូតមកតែនាងមិនព្រមជឿសោះពស់ថ្លាន់បន្ថែមទៀតថាបើនាងមិនជឿខ្ញុំទេខ្ញុំនឹងប្រែរូបឲ្យនាងមើលឥឡូវនេះភ្លាមភ្លាមនោះពស់ថ្លាន់ក៏ផ្លាស់រូបជាទេវតានៅចំពោះមុខគ្រាន់តែនាងសម្លឹងឃើញរូបឆោមដ៏ស្រស់សង្ហាក៏ចាប់ចិត្តប្រតិព័ទ្ធហើយជឿច្បាស់ក្នុងចិត្តថាគឺជាប្តីខ្លួនកាលពីជាតិមុននោះមែនរុក្ខទេវតានិយាយប្រាប់នាងថាបើមិននិមិត្តជាសត្វពស់បែបនេះទេប្រកបជាមិនបានជួបគ្នាឡើយបន្ទាប់ពីយល់ចិត្តគ្នាទៅវិញទៅមករុក្ខទេវតាក៏ប្រែក្រឡាជាពស់ថ្លាន់វិញហើយប្រាប់នាងថាពេលថ្ងៃបងមិនបាននៅជាមួយអូនទេបងមកជួបអូននៅតែពេលយប់ប៉ុណ្ណោះពេលចិត្តភ្លឺឪពុកម្ដាយឮសំឡេងជជែកគ្នាដូច្នេះក៏នាំគ្នាដើរចូលទៅមើលឃើញពស់ថ្លាន់នោះពេនត្រេលពេញបន្ទប់ពួកគាត់ក៏ភ្ញាក់ស្រឡាំងកាំងស្រែករន្ធត់ពេញផ្ទះឯរុក្ខទេវតាភ័យខ្លាំងពេកក៏ភៀសខ្លួនបាត់ទៅកូនស្រីបាននិយាយរៀបរាប់ប្រាប់ឪពុកម្ដាយអំពីរឿងគ្រប់យ៉ាងដែលកន្លងមកហើយនាងបន្តទៀតថាពុកម៉ែប្តីខ្ញុំហាមមិនឲ្យនិយាយការពិតដល់អ្នកស្រុកនោះឡើយគឺគ្រាន់តែគិតថាគាត់ជាពស់ថ្លាន់ធម្មតាទៅបានហើយរាល់ថ្ងៃប្តីខ្ញុំមកជួបខ្ញុំក្នុងតែពេលយប់ប៉ុណ្ណោះម្ដាយឪពុកស្ដាប់ឮអស់ហើយមិនដឹងធ្វើយ៉ាងណាក៏ស្ងៀមទៅលុះពេលរាត្រីស្ងាត់រុក្ខទេវតានិមិត្តខ្លួនជាទេវតាមកជួបនាមតាមសន្យានាងអុចភ្លើងទៀនស្ទុះទៅឱបប្តីដោយក្តីស្រឡាញ់ឪពុកម្ដាយឮមាត់កូននិយាយគ្នាដូច្នេះក៏លួចចូលទៅលបមើលឃើញទេវតាល្អស្អាតក៏ស្រឡាញ់ពេញចិត្តនឹងរុក្ខទេវតានោះក្រៃលែងពេលទៀបភ្លឺប្តីប្រាប់ប្រពន្ធឲ្យនាំឪពុកម្ដាយទៅជីកយកកំណប់ក្នុងដំបូកមួយ
lúc rồi lâm lãng miền cò nòm ở bột mặt đáy tư chi công nóp nơi khôn ông đâm bột nút sạch tại khơi miền bất chi tràn bộ cốt cò nòm khôn nê bà môl vô trò lọc tục tè huỳnh chắp tăng bì bê nụ mốc cửa xa rồi bỏ miền miền tróp xâm bạch hô hì ạch khoát miền tè thông tờ chân tờ cháy miền nạ bòm ra cho phênh sạch đám chú dư tử đâm nà ní cò xô xáy lứ đo nạ sọc chật ngài mị dây bì bà đầy bà bốn miên con cà mòm mùi rô nơ sọc phúng xên bì kì nế khánh con kì miên bà đầy chì bò thlán hai miên trọp xâm bạch ạch khóa có miên à róm rung chơp rung chuốn khóc phai bì thò mạ đá trái tay miên chật tròn thai chì nẹ miên đôi nâng kì đá bà đầy bà bốn kà tục đủ chân nó có xâm ra chất tơ rô bò thức nâng kì đá bà đầy bà bốn kà tục đủ chân nó có xâm ra chất tơ rô bò thlán mà nè ảnh bộ rõ rụp ní đa xoay rốc bộ thlán khóm rốc riêng bấy bì bấy mùi tờ bấy mùi tiết chê tràn cân lành. Mánh dù bồn mán có bật tè khơi bộ thlán mùi thống bến trê lơ cà bà nằm bố khăn ông bấy krom bần là sạch. Bộ thlán ní tăng bì một rô nơi lơ nằm bố ní ở rì dạ bê chê tràn thang ngay nè một hời. Huế mình đa luôn tránh bì nằm bố nụ lời. Vì ọt đã hả, sống sáng ở công lăng sư tài công ra khá luôn mình rối. Xong bây tài bộ rõ ní, dọc đâm bong cô lư khá luôn vì giang nà cả đói. Có viết nơi nghiếm xong ngâm đọt đài lộ. Bộ rõ ní nức trẻ cho khá nông chất hỡi kịch thẻ. Bà chỉ miên xong nàng thùm hỡi ban chi vi xa lột giang ní. Kết hỡi quạt cò cạch vô, tròn bốt trọ chôl khá nông bao tiền phần nền. Bộ rõ ní li bao bốt lăn bần đá, chụp tam phá lâu bần đá. Bếp trở lọc tự đoàn bà tiêu hình, có trái hào bà bôn côn bì kháng kỳ rộ bóng, áo mộc chùi tùl. Mặt đáy nâng côn, khánh bộ tiền phần nến rung phơm dạ bài chất trái ó ất ốc bà mà. Đấy ụt bạp thà, bộ thlán ní, slốt ná, trâu chật bòn hơi. Bà bôn, dọc đây ông ai là bà bà bố thnóm hơi xò xò thà. Con ơi, miên bò xâm bò lò quay mê tê, mì chìa xâm náng bình vi xà rộ bò dương hơi ná. Bộ thlán công phong ở công lăng, luôn chộp chùm nón bạc phần hạch phước phước, liên ổn đạt phlem phlem. Vìa sẽ khuyên khả lăng ná, trom sơ phụng bán, trong tay trọ bạc liệp mà lúc tiếng ruột. Sài lãng, cửa xa ní nôm khả nì cặp chụp, mòn tía, đám xlo thơ chùm nấy anh chơi nhạc sọc phúm một dàng trán cỏ cỏ. Hái có riêp chùm sàn prín, kral kral nạt mùi thôn tiếng đã bộ thlán bì lỡ. Trái châm non ai côn cơ mắm ông côi bật tâm. Nẹ phùm khá lát lôn mọt thả, cửa xa ní chút ở hơi. Ai nẹ khá lát xa rạch rục bật thù. Nẹ khá lát tiết trâu xa rà bằng tạch bằng túi, có ó sập bài tờ. Lúc đó bê rịt trấy, kê lực bộ thlán đã khăn ông bằng tục xong nằm nê chư mùi côn cơ mắm. Kri nú niêng phây khlát bố khlăng nè trong tờ rụt chanh đáy. Tái khlát ở bốc mặt đáy, công phong ông côi dìm nơi kháng kào bắn tốt, co chết ta xâm ngọm đầy tử. Pêl khăn đà là triết, bố thlăng đài công phong sợi khliên nhà khlăng nú, co chập bắt đàm rụt rứt lếp niêng tiền ruột. Niêng khom sợi prap ở bốc mặt đáy thả, bốc mai, chui con phong, bố lếp con hai. Mặt đáy bắn tốt con thả. Nhi con chẳng cuốt, có rắn tại bà đây bà lại liên phóng có một bàn đá. Mình dù bồn mán, bà thlán có liếm niếng bạch tử. Sát mọt nhi con chẳng cuốt, có rắn tại bà đây bà lại liên phóng có một bàn đá. Mình dù bồn mán, bà thlán có liếm niếng bạch tử. Sát mọt bồn tích, mà đài xong xáy có ôi phướng trôi tàu mớ. Bắt con xảy, khơi tại bà thlán núng bà huyê thông cầm bình. Nhiêng chìa mặt đáy có sách trô hô dùng bà áo cho lò bình phúng tên con đàn ả triệt. Ở bốc có chắp bố thlán vô cầm bất một vẹt bằng đòi bố tiên con tên sân lọc đột sở đấng chanh một rầu. Hai miên bà lạc rùm ảl bố miên khlân chả áp chế có khóc bình khuôn bàn. Mặt đáy dục tật đào ấn ấn một chút xâm át oi con tựp niêng nút đăng khuôn làng vĩnh. Nhiêng bạc phân hệ xâm lăng khơi bọn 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 mình mía. Cho tiếp trá mơ khuôn sốt tè rùm ẩl cho áp cho ế cổ cực. Nước tôi chất khlang phêch, có sụ lăng cổ rộp chó, cần chọc bàn tàl mùi, lớp dọc một cổ rộp bàl, có rớt từ một tấn đôi cái đầy ả mạc. Nhiếng đoàn tất không đau liêng xâm áp bình tàn khuôn trán, tài rùm ẩl bột lăn ní, mình ách bắt khlân cho áp cho ế bàn lời,
Miếng kết thả. Ô, khuôn khí nhóm ơi. Bà bạp nhìn tờ hỏi, rồi nớ co khám mạc kê đài, sạp tớ bà xa chiêng. Miếng tờ tu bà tớ, lột trô tật bà rốn, xâm lập khuôn tàng chất khỏi bà xà. Môi xanh tu khỏi mốc, miếng co khai tờ chia sạp sao nhì mùi cọ bà l, há tật cho lãng, chạp trấy si thơ bà ngơi, đòi mình kết ở vây chàng ọ. Ở bộ mặt đáy, rốt tam rô côn xe rây bụng khởi, nón khá ni ông côi dùm sọc à lọc à lấy. Nóng cả đây ở sân khấm nơi mọt tình lì. Lúc một đoàn bà tèo vĩnh, bì nẹ bà đây bà bốn, ô bộ thật là nút tờ cho ai khá nông bà rí, bà kết thá viê xa lạp bạch tờ hỏi. Bọn tài bộ thật là nút, bà bà mặt viê nơ rút, còn tài viê bộ viê bà nốt, viê mân ai xa lạp bàn tì. Sàm rộ bú, bộ thật là nút có bàn chìa xa xa bái, hỏi rút lăng vĩnh. Tăng chất lên xì mà nút chìa riêng rồi hột. Sắp sót có cạt miến, trâm niên chìa bà bôn bà thân nì hỏi. Chắp tăng bì bê nụ mộc, vì rô nư khăn nông tức giang sắp bài rì chì rì. Vìa bàn cạt cốn bôn chìa cháu, đà miên rụp riêng bà hạ nâng mà nụ lục dương đài. Còn tà vía khá miên đai chướng hai cạ bà rô bọc sót, trăng ngó priếp đôi tù tù tàl tức tè bà nọc.